Umphathiswa kwiofisi kaMongameli uMnumzana Mondli Gungubele uthi isiganeko sokuphangwa kwefama kaMongameli Cyril Ramaphosa eLimpopo kwiminyaka emibini egqithileyo sisezandleni zearhente zomiselo-mthetho kwaye siyaphandwa nangamaziko ezezimali. Mnumzana Gungubele uthi ikhabhinethi igqibe kwelokuba kunikwe ithuba lenkqubo yophando phambi kokuba kuthatyathwe nasiphina isigqibo. Ukuthethe oku ngethuba ebenenkomfa nabeendaba kulandela intlanganiso yekhabhinethi yayizolo. Udale isankxwe kweli umba wophango olwenzeka kwifama kaMongameli Cyril Ramaphosa eseLimpopo kwiminyaka emibini egqithileyo. Olu phango ludizwe ngulowo wayeyintloko yezobuntlola umnumzana Arthur Fraser kwaye lutsale umdla woluntu. Kukho namaqela ezopolitiko amemelela ukuba ake ehle esikhundleni umongameli. Umnumzana Gungubele uthi luyaqhuba uphando oluphangaleleyo ngale nyewe kwaye makunikwe ithuba iiarhente zomiselo-mthetho ziqoshelise uphando lwazo. The matter of the robbery in the president's precinct is under the law enforcement agencies. They are actually investigating the matter. Financial institutions are investigating the matter. And then the approach is that let's leave it to all those institutions. Ikhabhinethi ikwamkele nokubanjwa kwamadodana osapho lakwaGupta eDubai kutshanje, yatsho isithi ukubanjwa kwawo kubonisa mhlophe ukuba akukho kwavula zibhuqe kweli loMzantsi Afrika. These arrests demonstrate that processes and mechanisms are working effectively to hold perpetrators accountable for their heinous actions and ensure that no one is above the law. Umnumzana Gungubele uthi urhulumente uza kuphosa umrhaji angenelele ekuncediseni abo bazimpula zikalujaca nanjengoko athande ukuqatsela amaxabiso okutya. We all need to pull together, help each other, and save our resources in this difficult time. Government is doing everything in its power to provide relief for everyone, especially the poor. Ikhabhinethi ithi isaqhuba neenkqubo zayo zongenelelo ngakumaxhoba ezikhukhula zakutshanje kwamanye amaphondo kweli.